Bahan-bahan yang disiapkan. Pertama, ikan tauman yang telah dibersihkan. Kedua, bawang putih goreng. Ketiga, labu kuning. Keempat, tepung tapioka. Dan yang terakhir, garam. Langkah pertama dalam proses pembuatan empek-empek ialah ikan tauman difilet terlebih dahulu untuk memudahkan penghancuran. Selanjutnya, labu kuning dibersihkan dan dipotong kecil-kecil untuk mempercepat proses pengukusan. Setelah dikukus, labu kuning dihancurkan untuk mempermudah pencampuran dengan adonan nanti. Selanjutnya, ikan tauman yang telah dipilet dihancurkan dengan blender untuk menghasilkan tekstur yang lembut dan halus. Selanjutnya, campurkan bahan-bahan seperti garam, bawang putih goreng, dan ikan tauman yang telah dihancurkan. Selanjutnya, aduk-aduk adonan dan tambahkan air hingga membentuk adonan yang kalis. Setelah adonan kalis, selanjutnya empek-empek dibentuk lenjer. Semua adonan dibentuk, maka tahapan selanjutnya adalah perebusan. Empek-empek direbus selama 10 menit dengan suhu 100 derajat Celcius dengan tanda telah matang mengapung ke atas permukaan panci. Setelah itu, empek-empek siap disajikan.